la bouteille à la mer. Conseil à un jeune homme inconnu. Courage au faible enfant, de qui ma solitude reçoit ses chants plaintifs, sans nom, que vous jetez sous mes yeux ombragés du camail de l'étude. Oubliez les enfants par la mort arrêtés, oubliez Chatterton, Gilbert et Malfilâtre, de l'œuvre d'avenir saintement idolâtre. Enfin oubliez l'homme en vous-même. Écoutez. Quand un grave marin voit que le vent l'emporte et que les mâts brisés pendent tous sur le pont, que dans son grand duel la mer est la plus forte et que par des calculs l'esprit en vain répond, que le courant l'écrase et le roule en sa course, qu'il est sans gouvernail et partant, sans ressources, il se croise les bras dans un calme profond. Il voit les masses d'eau, les toises et les mesures, les méprise en sachant qu'il en a écrasé, soumet son âme au poids de la matière impure, et se sent mort ainsi que son vaisseau rasé. À de certains moments, l'âme est sans résistance, mais le penseur s'isole et n'attend d'assistance que de la forte foi dont il est embrasé. Dans les heures du soir, le jeune capitaine a fait ce qu'il a pu pour le salut des siens. Nul vaisseau n'apparaît sur la vague lointaine. La nuit tombe et le brick court au roc indien. Il se résigne, il prie, il se recueille, il pense à celui qui soutient l'épaule et balance l'équateur hérissé des longs méridiens. Son sacrifice est fait, mais il faut que la terre recueille du travail le pieux monument. C'est le journal savant, le calcul solitaire, plus rare que la perle et que le diamant. C'est la carte des flots faite dans la tempête, la carte de l'écueil qui va briser sa tête, au voyageur futur sublime testament.
Il écrit: aujourd'hui, le courant nous entraîne, désemparés, perdus, sur la terre de feu. Le courant porte à l'est. Notre mort est certaine. Il faut cingler au nord pour bien passer ce lieu. S'y joint mon journal, portant quelques études des constellations des hautes latitudes, qu'il aborde, si c'est la volonté de Dieu. Puis immobile et froid, comme le cap des brumes, qui sert de sentinelle au détroit Magellan. Sombre, comme ces rocs au front chargés d'écume, ces pics noirs dont chacun porte un deuil castillant. Il ouvre une bouteille et la choisit très forte, tandis que son vaisseau que le courant porte tourne en un cercle étroit comme un vol de 1000 ans. Il tient dans une main cette vieille compagne, ferme, de l'autre main, son flanc noir y terni. Le cachet porte encore le blason de Champagne. De la mousse de Reims, son col vert est jauni. De regard, le marin en soi-même rappelle quel jour il assembla l'équipage autour d'elle pour porter un grand toast au pavillon béni. On avait mis en panne, et c'était grande fête. Chaque homme sur son mât tenait le verre en main. Chacun son signal se découvrit la tête, et répondit d'en haut par un hurrah soudain. Le soleil souriant dorait les voiles blanches. L'air ému répétait ses voix mâles et franches, ce noble appel de l'homme à son pays lointain. Après le cri de tous, chacun rêve en silence. Dans la mousse d'Ailly, lui l'éclair d'un bonheur. Tout au fond de son verre, il aperçoit la France. La France est pour chacun ce qui laisse à son cœur. L'un y voit son vieux père assis au coin de l'âtre, comptant ses jours d'absence, à la table du pâtre. Il voit sa chaise vide à côté de sa sœur. Un autre y voit Paris,
où sa fille penchée marque avec les compas tous les souffles de l'air. Ternier de pleurs la glace où l'aiguille est cachée et cherche à ramener l'aimant avec le fer. Un autre y voit Marseille. Une femme se lève, court au port et lui tend un mouchoir de la grève et ne sent pas ses pieds enfoncés dans la mer. Ô superstition des amours ineffables, murmure de nos cœurs qui nous semblaient des voix, calcul de la science, ô décevante fable, pourquoi nous apparaître en un jour tant de fois? Pourquoi vers l'horizon nous tendre ainsi des pièges? Espérance roulant comme roulent les neiges, globe toujours pétri et fondu sous nos doigts. Où sont-ils à présent? Où sont ces 300 braves, renversés par le vent dans les courants maudits? Aux arpents indiens, ils portent pour épave leurs habits déchirés sur leur corps refroidi. Les savants officiers, lâches à la ceinture, ont péri les premiers en coupant la mâture. Ainsi, de ces 300, il n'en reste que 10. Le capitaine encore jette un regard au pôle, dont il vient d'explorer les détroits inconnus. L'eau monte à ses genoux et frappe son épaule. Il peut lever au ciel un de ses 2 bras nus. Son navire est coulé, sa vie est révolue. Il lance la bouteille à la mer et salue les jours de l'avenir qui pour lui sont venus. Il sourit en songeant que ce fragile verre portera sa pensée et son nom jusqu'au port, que d'une île inconnue l'agrandit la terre, qu'il marque un nouvel astre et le confie au sort, que Dieu peut bien permettre à des eaux insensées de perdre des vaisseaux, mais non pas des pensées, et qu'avec un flacon il a vaincu la mort. Tout est dit. À présent, que Dieu lui soit en aide.
Sur le brick englouti l'onde a pris son niveau. Au large flot de l'Est, le flot de l'Ouest succède, et la bouteille roule en son vaste berceau. Seule dans l'océan, la frêle passagère n'a pas pour se guider une brise légère, mais elle vient de l'arche et porte le rameau. Les courants l'emportaient, les glaçons la retiennent, et la couvrent des plis d'un épais manteau blanc. Les noirs chevaux de mer la heurtent, puis reviennent, la flairer avec crainte, et passent en soufflant. Elle attend que l'été, changeant ses destinées, vienne ouvrir le rempart des glaces obstinées, et vers la ligne ardente elle monte en roulant. Un jour, tout était calme, et la mer Pacifique, par ses vagues d'azur, d'or et de diamants, renvoyait ses splendeurs au soleil du tropique. Un navire y passait majestueusement. Il a vu la bouteille aux gens de mer sacrés. Il couvre des signaux sa flamme diaprée, lance un canot en mer et s'arrête un moment. Mais on entend au loin le canon des corsaires. Le négrier va fuir s'il peut prendre le vent. Alerte, et couler bas ses sombres adversaires. Noyés hors et bourreaux du couchant au levant, la frégate reprend ses canots et les jette en son sein, comme fait la sarigue inquiète, et par voile les vapeurs volent et roulent en avant. Seul dans l'océan, seul toujours, perdu comme un point invisible en un mouvant désert. L'aventurière passe errant dans l'étendue et voit tel cap secret qui n'est pas découvert. Tremblante voyageuse à flotter condamnée, elle sent sur son col que depuis une année, l'algue et les goémons lui font un manteau vert. Un soir enfin, les vents qui soufflent des Florides l'entraînent vers la France et ses bords pluvieux.
Un pêcheur accroupi sous des rochers arides tire dans ses filets le flacon précieux. Il court, cherche un savant et lui montre sa prise. Et, sans l'oser ouvrir, demande qu'on lui dise quel est cet élixir noir et mystérieux. Quel est cet élixir, pêcheur? C'est la science. C'est l'élixir divin que boivent les esprits, trésor de la pensée et de l'expérience. Et si tes lourds filets, aux pêcheurs, avaient pris l'or qui toujours serpente aux veines du Mexique, les diamants de l'Inde et les perles d'Afrique, ton labeur de ce jour aurait eu moins de prix. Regarde, quelle joie ardente et sérieuse, une gloire de plus lui sur la nation. Le canon tout-puissant et la cloche pieuse font sur les toits tremblants bondir l'émotion. Aux héros du savoir plus qu'à ceux des batailles, on va faire aujourd'hui de grandes funérailles. Lis ce mot sur les murs. Commémoration. Souvenir éternel, gloire à la découverte, dans l'homme ou la nature égaux en profondeur, dans le juste et le bien, source à peine entr'ouverte, dans l'art inépuisable, abîme de splendeur. Qu'importe oubli, morsure, injustice insensée, glace et tourbillon de notre traversée, sur la pierre des morts croît l'arbre de grandeur. Cet arbre est le plus beau de la terre promise. C'est votre phare à tous, penseurs laborieux. Voguez sans jamais craindre ou les flots ou la brise, pour tout trésor scellé du cachet précieux. L'or pur doit surnager, et sa gloire est certaine, dit en souriant comme ce capitaine, qu'il aborde, si c'est la volonté des dieux. Le vrai Dieu, le Dieu fort et le Dieu des idées.
Sur nos fronts où le germe est jeté par le sort, répandons le savoir en fécondes ondées. Puis, recueillant le fruit tel que de l'âme il sort, tout empreint du parfum des saintes solitudes, jetons l'œuvre à la mer des multitudes. Dieu la prendra du doigt pour la conduire au port.